Jennifer López y Wisin hicieron de las suyas, derrochando energía y sensualidad en Nueva York. Ella cantó la canción Follow the Leader junto al reggaetonero. Y otras que dieron de qué hablar fueron Madonna y Katy Perry, que bailaron juntas en el escenario. La reina del pop en Los Ángeles, bueno, arrasó. Cuando Madonna vio a Katy Perry entre el público, la invitó a subir. El resto es lo que pueden ver en pantalla. Y George Clooney y su esposa Amal adoptaron en Los Ángeles un perro. Ahí ven al perro en la falda de George Clooney. Se llama Millie y es un perro que encontraron, el Humane Society lo encontró pues mendigando comida en un restaurante y lo llevaron al refugio. Allí lo vieron Amal y George en la computadora y se lo llevaron a casa. Un aplauso porque es un perro viejito y no mucha gente adopta a perros viejitos, aunque deberían hacerlo porque son los más cariñosos. Y bueno, como buen papá, David Beckham hace todo lo que sea por sus hijos. Ahora se hizo dos tatuajes. Uno es una caricatura que su hijita Harper dibujó y el otro es un mensaje que le escribieron sus hijos y que dice, "We love you, Daddy. Te queremos, papá." William Levy está aprovechando al máximo la visita de sus pequeños en Sudáfrica, donde él está grabando una película. Ahí los ven jugando y corriendo a plenitud. Han viajado por diferentes partes del continente entre descansos del film. Cada vez que la vida nos estremece inesperadamente, nos damos cita e investigamos para que tú estés bien informado. En Al Rojo Vivo estamos conectados con nuestra comunidad, con sus necesidades y sus urgencias. A las 4, 3 Centro. Somos tu primer frente de información.